Gɔaa a liak tɛ Kuoth ɛn ci kɔn cuɔp cäŋ walɛ kä. Tɛ banɛ wä kä cäŋ ɛn ŋuandiɛn. Cäŋ ɛn ŋuandiɛn la Wednesday. Kɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ram bi ben ka̱m kɔn gatdan kä dämandan ni Brother David. Ɛ jɛn bi kɔn ŋi̱eecɔ kɛ jɛn cäŋ ɛ ŋuandiɛn ɛmɛ. Ɛn ni Gat Col bi ben kɛ mal kɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛɛl. A liaw wä kuäär ni Kuoth kɛ jɛn cäŋ cɛ nyɔk kɛm kɔn ɛ ci kɔn cop kä cäŋ in ŋuandiɛn dee jukɛ rɛy ŋi̱i̱cɛ dan kä bok duel gɔrä cäŋ lɔŋä min cuali gɛm in di̱i̱t. Lar ni diaal tin ca rɔ̱diɛn kɛ la kä ɣöö bikɛ ŋi̱i̱cɛ mi liŋ ni kɛ cäŋ ni kɛ cäŋ kɛl bä ni kɛ cäŋ walɛ kɛn mɛ do̱do̱ lar kɛ tɛl ruac. Kɛn yɛn, thaani kun tuk ba do̱do̱ a puɔth mi di̱i̱t ni ɣöö kuɛn kɔn ruac ni Kuɔth. Ki mɔ nyɔka kɔn kɛ ciöl ben ɣöö ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ kä ni̱n, da̱ŋ diɔ̱k tin ci duɔth jɔk do̱do̱ wä kɔn kä ŋi̱i̱c kɛɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cä ni ŋi̱i̱c duɔth jɔk cäŋ in ŋuandiɛn. Cäŋ ŋuandiɛn ca gɔ̱r i̱, Kritho kä rɔadɛ, puɔth baaŋ kä rɔadɛ. Sola gratia, sola fide. Mɛn go̱r kɔn guamɛ jɛn ta̱a̱ ca gɔ̱r jɛ kɛ thok mi. Go̱r kɔn bi kɔn duɔr ŋa̱c kɛ kui̱ puɔth baaŋ Kuɔth kɛnɛ kui̱ Kritho. Kɛ kui̱ Kritho kɛnɛ kui̱ puɔth baaŋ Kuɔth. Ɛ tum kɔnɛ ɛ jɛn cia ŋäth mëë ci tuɔɔk kɛ nɛy tëë kɔn tëë rɛy rikä rɛy cucä. Do̱do̱ go̱r kɔnɛ banɛ jɛ ŋa̱c bä ni ɣöö mëë ci kɛn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ puɔth baaŋ Kuɔth kɛnɛ puɔ̱ny Kritho ɛ lɛm. Mi go̱r ɔ dee kɔn ŋa̱c ɛn tɛm dɔ̱ŋ dee kɔn dee cop luac kɛ jɛ. Kritho kärɔa, puɔth baaŋ Kuɔth kärɔa. Kɛn kɔn rɛth ɛlɔ̱ŋ canɛ kuën kɛn kɔn pal kä Ɛpɛthɛth ciök 2 bɛth 8. Mini kuën kɔn min ca lat thi̱n ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn i̱ kɛ ɣöö ci puɔth baaŋ Kuɔth, kɛ ɣöö kɛ puɔth baaŋ Kuɔth ca yɛ kɛn kɛ ŋa̱th. Nɛmɛ ciɛ lät yɛn ɛ muc ɛ Kuoth. Pal liaŋ mi di̱i̱t wä kä ji̱ Kuäär Nhial kɛn piny. Kuoth rɛl gɔɔy rɔ kä leny buɔ̱m ti diaal. Kuoth ni ji̱ tuk kɛn kä kam nhial gɔɔydin kɛ kui̱ nɛn ti ji̱ nyuɔɔni. Kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth da kɛ gua̱th ci kam nɛy. Kɛ tɛth gua̱din kɛ ya̱c in ci rial kɛ gua̱din mi la duɔ̱p kɛnɛ mɛn ci nyuɔ̱th Kuoth baaŋ. Min ci raan dee lɔ̱ŋ kɛ ker kɛ ci raan dee lɔ̱ŋ kɛ jek baaŋ. Ci kam nɛy gua̱din ji̱n taarɛ ji̱n lɛt ji̱n kɛ rial jek kɛ kui̱ gua̱din. Lɔcɛ tɛth gua̱a̱r kɛ ci kam nɛy kɛ jɛn thaak mi kɛ bi nɛy lɛ jɛny bakɛ lot lɛ nyɔk mi car ni yɛ ta̱a̱ dee lɛt kɛ jɛ rɛyda. Kä ci lɛt kɛ jɛ kɛ nɛy kui̱. Bä nɛy rɛ liŋ riɛn ku kaarɔ ni ji̱n kɛ luaŋ Yiëk mi gɔaa biri ti kuɛrɛ. Amen. Ɛn jɛn loc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn ni kuɛr Kuoth ɛ lät kä kɔn. Kɛ thop dɛ kɛ Yecu Kritho wi̱c jaak. Ɛ ruac mi ci nɛmɛ ca lar i̱ ɛ jɛn nin ba diɛny ni jɛ. Rol nhial cäŋ in dɔ̱diɛn in cap ci Kuoth na kɛn kɛ jɛ min cap in cɔal i̱ cap kɛnɛ. Kiɛ puɔth in kɛn Kuoth ni di ji̱ dueeri ti ci pɛl rɛy rikä. Mi wä kɔn rol nhial cäŋ in dɔ̱diɛn in cap kɛnɛ nɛmɛ. Wa jɛn banɛ diɛny lar jɛ kɔn in tɛk kɔn diaal ŋäc kɔn in lo̱k ni diaal liɛp ni Yecu Kritho liɛp kɛn in bɛndɛ. Ci ɣöö ben cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Duundɛ ɣöö ben nɛy tin liɛp kɛ jɛ ɣöö bɛ kɛ ben naŋ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö gua̱a̱mi go̱r kɔn ɛ bi kɔn ŋut nyɔk kɔn rɔ kɛ car kɛ duɔ̱ɔ̱p in ka̱n kɛ kɔn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kuanɛ jɛ kuɛn kä cuk tin ca ka̱m kɔn. Cuk tin ca ka̱m kɔn ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Yecu Kritho kɛnɛ kui̱ Kuoth baaŋ. Ɛn in ci kɔn Ɛpɛthɛth ci kɔn kuɛn. Ɛpɛthɛth ciök 2 bɛth 8. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k mi bum. Rɛy thuɔ̱k ni diaal tin go̱r kɔn dee kɔn. Nyɔkä jɛ kuɛn kɔn kɛ dɔ̱ŋ ci min kuɛn la ja kuɛn ni wen. Ca gɔ̱r kɛ ɣöö kɛ puɔth baaŋ Kuɔth ca yɛ kɛn kɛ ŋa̱th. Kɛnɛ mɛ ciɛ lät yɛn muc Kuɔth. Muc. Ka̱ŋ yɛ kɛ ŋa̱k. Ɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Ciɛ mi cia lat ɛ yɛn. But kam ŋuni yɛ ɛ la muc. Ɛŋu ci liŋ thi̱n ɔn tɛ̈ ruac? Ɛŋu liɛŋä mɔ thi̱n? Ŋa̱ ruac ɔn guamɛ ɛ Puɔl raan Kua̱r Yecu. Gɔ̱rä warɛgak kä mi jiak. Mɛ go̱o̱rä mɔ latdɛ mɛ ci kɔn kulɛ bɛ ka̱n la lany da̱rä wä ci canɛ bɛ ka̱n ti guamɛ ti go̱r kɔn liŋdiɛn. Ɛ riet in ca lat Puɔl kɛ kui̱ puɔth baaŋ Kuɔth kɛnɛ kui̱ Yecu Kritho. Mi ca puɔth baaŋ Kuɔth mi ca kɛk rɛy ni tɛkdan la kɔn a ŋäc ji̱ lat kɛ ni duɔɔp in ka̱n kɔn. Jiɛndan rɛy durä, puɔ̱dan rɛy kɛnɛ tëkä, mi canɛ kɔn ba̱ny piny kɛ nhiam, kɛ ci kɔn bɛ. Jiɛndan rɛy däkädan piny kɛ Kuoth, puɔ̱dan rɛy maarkɛ mi ci bath, kɛ ci kɔn min ci Kuoth lar. Jiɛndan rɛy muɔth, puɔ̱dan rɛy buɔyä, mi ci Kuoth lɛp. Mi ca puɔth baaŋ kɛk, Kuoth ni jiɛndan rɛy thil luthä, puɔ̱dan rɛy tëkä, luth kɔn Kuoth, kɛnɛ rɛy nhöökɛ. Jiɛndan rɛy jiɛth lɔaac, puɔ̱dan rɛy jiɛth lɔaac, thil. Puɔl jɛ kɔn la ruac ɛmɛ kɛ Ɛpɛthɛth cio̱k 2 bɛth 8 diɛn ɛn ɣöö bi kɔn jiɛn rɛy muɔth. Lät kɔnɛ kiɛ la̱t kɛ jɛ nɛmɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Kä jɛ kɔnɛ. Kiɛ mi canɛ la̱t ɛ kɔn. Ŋuɔ̱n jɛ jɛ ɛ la muc. Ŋäc kɔn nɛ ɣöö mi ŋuɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r mi la muc. La ba min car gua̱n muc jɛ bä. Ca kɔn kɛn kɛ puɔth baaŋ kä ruaadɛ. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jɛ kɔnɛ kɛ jɛ ɛn puɔth baaŋ ɛmɛ jɛ kɔnɛ ɛn puɔth baaŋ ɛmɛ kɛ ŋa̱th kärɔa. Kanɛ kɔnɛ puɔth baaŋ kärɔa kɛ jɛ kɔnɛ kɛ ŋa̱th kärɔa. Kä nɛmɛ muc ŋun ɛ ŋa? Ŋun ɛ Kuoth kɛ thopdɛ kɛ Yecu Kritho. Nɛmɛ kɛ riet da̱ŋ diɔ̱k kɛ cuɔm cuɔm. Dueer kɔn ca kɔn kuɛth li̱th. Nɛmɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Kuec ruac Kuɔth ɛ lat kɔn ni kɛ duɔ̱ɔ̱m duɔ̱ɔ̱m. Canɛ mi lɛp kä Rom cio̱k 6, bɛth 22. Ji̱ Rom cio̱k 6 bɛth 23. Dee dämaar ni gua̱n muɔc bä dee lim mi ŋot dɔ̱ŋ lɛ ni te gua̱n lɛp ɛ Baibol mi dee lɔr. Ŋuɔ. Mɛ dee luäk kä Ji̱ Rom cio̱k 6 bɛth 23. Inɔ. Kɛ ɣöö pek la dui̱rä kɛ lia̱a̱. Kä muc Kuɔth baaŋ tiek mi do̱raar rɛy Kritho Yecu Kuääran. Amen. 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 Kuɛth jɛ bɛth 24. Bɛth 24. Kuɛn Ji̱ Rom cio̱k 3. Ci bɛth 23 ci kuɛn, kuɛn bɛth 24. Kä Ji̱ Rom cio̱k 3. Cɛ kɔn, cɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ puɔth baaŋdɛ, ala muc baaŋ kɛ luelan dueeri kɛ Kritho Yecu. Amen. Kuɛn bɛth 23 nyɔk. Ci kɛn diaal duer kä pɛn kɛ ciek kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Amen. Mi kuɛn kɔn rɛy ruacni Kuɔth tin pay kɔn kɛ nyɛl in tɛm. Mɛn go̱o̱rkɛ dee kɔn liŋ. Mi ca wee ca ran kɛn kɛ puɔth baaŋ Kuɔth kärɔa. Kɛ ŋa̱th kärɔa. Kɛ muc in ca ŋun la Yecu Kritho kärɔa. Ci dee kɛn diaal. Go̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c bä kɔn wä nith. Ka̱n kɛ kɔn i̱ di̱n tɛmɛ. Ɛŋu ka̱n kɛ kɔn kɛ jɛ mɔ? Cio̱k 6 pay kɔn kuɛn. Kä bɛth 23. Cɛ kɔn la̱t mɛn duɔɔr in ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ci duer mi ci la̱t. Mɛn la ma ka̱m ji̱ la muc. Ɛ lia̱a̱. Ala wec. Mi lätdi. Lat mi lätdi ci jek dɔ̱ŋ kur ji̱n. Tɔ dɔ̱ ci mi bi jek rɛy lat ɔm. Min bi jek tin la pek latdu. Dɔ̱ŋ bikɛ jek la bɛl ti bi ciɛk kɛ dee wal go̱o̱r tɔ bi pi̱th. Kiɛ mi ɛ lat mi lätdi ni ka rat dɔ̱diɛn. Tɔ dɔ̱ dɔ̱ŋ ba ji̱ pek thaani ku kuɛn ba ji̱ ka̱m mɛn dee ka̱mi. Nɛmɔ ɛ jɛn duŋ lat, jɛn pek lat ran. Pek in ci lat, tɔ dɔ̱ tëëk mi la jek. But lät diaal te kɛn kɛ dɛɛk. Lat kɛl ɛ lat mi göl mi tekɛ dɛɛk kɛ lät diaal kɔ kɛn mi pay ruac Kuɔth lat kɔn. Lat duri. Lat kä mi lat duer. Lat kä mi lat duer Min jekɛ thi̱n ala yio̱wkɛ. Liaa. Min jekɛ thi̱n ala yio̱wkɛ. Liaa. Lat kä mi la duer kɛnɛ lat kä mi dee yi nöŋ tëk. Cakɛ pa̱a̱r kä jɛn bɛth kɛl ɛmɛ. Ɔŋ dee kɔn ŋäcdɛ jek kɛnɛ bi̱i̱dɛ. Mi ci la̱t ni mi la duer min ba ka̱m mi la yio̱w la̱tdu. Ɛ ɣöö bi li̱w. Duŋni ɣöö min jekɛ ɛ ca lät ɛ la muc. Ca lat kɔn i̱ tëk mi do̱raar ŋun Kuoth ɛ. Nɛmɛ jɛn ci kɔn nyɛl ni gua̱a̱th ɛ nyɛl. Kuoth ɛ duɔ̱ɔ̱p ŋun mi derɛ col ni mɛn dee kɔn nöŋ liaa mɛn canɛ la. Cɛ col kɛɛliw ɛ wä ben kɛ muc ɛ gɛɛr gɛɛr muc mi ŋun ɛ baaŋ. Ɛ la tëk ɛ mi gɛɛc kɔn ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn te lɔcdan dee luäŋ kɛ lat. Ŋuɔ kɔn ɔ bi Kuoth ŋualan ɔ pik jɛ mɔ. Kɛ kɔn canɛ tekɛ ŋual kɛ canɛ duer ci kɔn lat. Mɛn dee kam kɔn la liaa. Ɛ cɛk kɛ jɛn canɛ lɛt kɛ kui̱dɛ. But ci kɔn gɔr liaa. Ci kɔn gɔr kɛ jiɛk ɛ kɔn. Ba wä kam ni kɔn mi ken kɔn ɛ kɔn lat. Nɛmɛ ba cɔl i̱ ɛ ŋual. Kuɛ mɛ ba wä ŋun ɔ. Ɛ mi go̱o̱r lat kä kɛn kɔn ɛ kɔn lat. Ɛ mi dee kɔn nyɔŋ ni jɛ kɛ leni kä kɛn kɔn ɛ kɔn lat. Canɛ min canɛ lat lo̱k kä cɛ jɔɔc cɛ gɔaa kɛ kɔn. Nɛmɛ go̱o̱r Kuoth. Go̱o̱r Kuoth. Kɛ mɛ go̱o̱r kɔn mɔ dee kam kɔn. Kɔn dee luäŋ kɛ jek. Bum jekdɛ. Kuoth bi kulɛ thop ɔ mi ce̱tkɛ. Kɛ ci kɔn dee luäŋ kɛ jek. Kɛ ci kɔn min canɛ lat dee gɛr. Ɛ banɛ mi jiäkni mi gɔaa dɔ̱diɛn. Kɛ mɛ dɔ̱ŋ dee ni luäŋ kɛ leni mɔ bi lɔc ram min canɛ lät kɛnɛ mɛ dee jakä tɛth. Canɛ thol kä kɛn diaal tɔ guic lia̱a̱ ni kɔn ɛ cuc kamdan kɛ lia̱a̱. Thilɛ mi dee thi̱n. Ɣöö nɔ go̱o̱r kɔn Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn ca bi nyɔk nyɛl kɔn ɛ la mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä diet cio̱k 49 bɛth 6 gua̱n mɔc min wä wä nhiam kɛ luäkdä. Okay. Diet cio̱k 4. Wi̱cdɛ 9 bɛth 6. Diet cio̱k 4 wi̱cdɛ 9. Bɛth 6. Kɔlɔ. Gɔaa. Bɛth 6 jɛn ni. Kɛ ɣöö luel tëëkä bɛcɛ thilɛ mi dee raan ɛ kɔk. Thilɛ mi dee raan ɛ kɔk tëk. Ɛn ɛ jɛn. Ɛn jɛn. Amen. Ɛ riɛn mi bumbum. Kɛ ɣöö luel tëëkä bɛcɛ thilɛ mi dee raan ɛ kɔk tëk. Cɛ lat kɛ thok mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ɣööŋ. Luel tëëkä bɛcɛ. Luel tëëkä bɛcɛ. Mi ciɛ thop in tëk. Ɛ cɛ wä. A ɣöö bi luɔ̱c jɔk. Bumɛ. Mi ciɛ thop. Thilɛ mi di yɛ luɔ̱c jɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ jɛn in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Tëk thilɛ mi dɔ̱ŋ mi te kui̱cdɛ mi lɛnyɛ. Tëk la tëk in tëk in cuali tëk. Do̱do̱ ɛ jɛn la raan. Raan a gaŋ kɛ kuak diaal. Bi gaŋ kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Bi gaŋ kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Min ma thopi. Ku bi tëkdu bɛ kɛn. Bi ma thop, bi tëkdu bɛ kɛn. Bi ma thop, ku bi tëkdu kɛn. Ɛ cäŋ bɛ naŋ mɛ gua̱a̱th ciɛŋädu. Kä ŋot ti kɛ duun. Bi jal kɛ jɛ. Cäŋ wi̱ni rɛy duaar. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th mi thil ci. Duundɛ ɣöö mi ciɛ thop ɛ la puɔ̱nydɛ. Min lät Puɔl ɛ kɔn, in ci kɔn ɛ kuɛn ɛ ni. Ji̱ Rom cio̱k 6 bɛth 22. Luelɛ bum. Mɛn kɔn luäk ɛ nyɔk ɛ luaak kɛ Ɛpɛthɛth cio̱k 2 bɛth 9. Mɛn kɔn kuɛn Ɛpɛthɛth cio̱k 2 bɛth 9. Ɛpɛthɛth cio̱k 2 bɛth 9. Jɛn. Jɛn ni. Ci luɔt länikun. A thilɛ ram mi dee rɔ liak. Ɛ jɛn ɛ ci kɔn ɛ nɛn ɔ. Ɛn ɣöö bi kɔn thiek cɛ rɛm ɛ ci David lat ɔ. Ɣöö luel tëëkɛ bum. Cɛ mi dee kɔn la̱t mi bi tëkdan mi bi luel. Da̱ŋ mɛ la kɔn tim min ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth kɛ kui̱ lɛt kɛ mi ci lɛt cɛ te ŋual lɔ̱ŋ kɛnɛ kuɛɛrɛ ŋual mi bɛɛr. Mi naŋ amäni gaatkɛ amäni ciɛkdɛ kɛn diaal kɛ pek tëkädiɛn cäŋ lɛt ɛ pek tëkädiɛn ŋuɔ̱t i̱ kɛn dee luäŋ ɛ pek. A wä lɛ go̱r ɛ bakɛ kɔk bä ba tëkdiɛn a thop. Bä ji̱ kɛn ɛ dee luäŋ mi lät kɛn ɛ ŋual ci kɛn ɛ nöŋ rɔ. Nɛmɛ jɛn in tuɔɔk. Ca kɔn jiök luël tëëkɛ bɛ jɛ. Mi ci kɔn riet in puɔ̱th baŋ liŋ. Ɛ la kɔc luaac Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th. Bɛ kɔn nööŋ mɛn bumbum ci Kuäär Yecu la̱t mi canɛ luɔt tëëkɛ mi ca thop kɛnɛ luny jɛ jɔk mi canɛ jɛ duec. Kɔn ŋa̱c luëlɛ bum. Cäŋ lät kɔn ŋɔaani jɛn gak kuɔl kɛ jɛ mɔ ci luɔlä ni kɔn mi dee kɔn kɛn. Thilɛ mi dee kɔn la̱t mi dee kɔn nööŋ ɣöö banɛ tik. Ca kɔn tiɛm ŋɔaani ti jɔc ni ɣöö ci kɔn duer kɔn ro̱ŋ kɛ lia̱a̱ kɔn pek la̱t dui̱rkɛ. Jɛn lia̱a̱ kɔn tëkdan ci kɔn ɛ thop canɛ duɔth ni baaŋ kɔn thil tëk. Nɛmɛ ɛ jɛn jak kɔn kɛ ɣöö banɛ min ci Kuäär Yecu la̱t kui̱dan. Kɔn ɛ kulɛ yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. A kɔn ɛ bo̱o̱th ɛ kɛ ɣöö kɔn tekɛ ŋa̱th min ci Kuäär Yecu la̱t kui̱dan. Lia̱a̱ Yecu jiath kä Kɛlbari. Yecu ɛn gat Kuɔth ëë ci rɔ thöp tëk mi wi̱c wi̱c ëë thöp ki dueer kɔn. Cɛ rɛ min ŋäc kɔn luk cuŋkä go̱o̱r ɣöö ba min ca dui̱r ba dhil ŋäth kä ba duäc dui̱rkä ba dhil. Yecu Kritho cuŋɛ ɛ lam rɛl rɔ mi thil duer rɛy tëkädɛ kɛɛliw. Ŋut tin ca guëër kɛ ŋut ti tëk kɛ ŋut ti cuŋ kɛ ŋut ti rɛl kɛ rɔ kɛ ŋut ti do̱raari kɛ ŋut ti ca dee gɛr. Tëkdan kɛ yar kui̱c ɛmɔ go̱r kɛn in tëkdan ɛmɛ tëkdan thuk pɛl li̱th. Ro̱ŋ kɛn ɣöö dee kɔn li̱w. Ɛmɛ ci Bayböl lat kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ mek dui̱r kɛdan mekdan in ci kɔn nööŋ duer. Kɔn diaal jakä pen ɛ cɛk kä gɔɔy puɔ̱nyä. Ɛ kɔn woc kä tëk in ci Kuoth kɔn la̱th thi̱n diaal tëkdan. Canɛ duer. Ca kɔn cu ba̱ny kɔ banɛ tëk ɛ tëkdan tin kɛ ram mi pen ji̱ jiɛw. Mi kui̱ duɔɔp in te ben ɛ ji̱ raar i̱ ci kɔn Kuoth luk, ci kɔn Kuoth la luk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tekɛ ciaŋ mi rɛl rɔ ci kɔn rɔ dee luäŋ kɛ banɛ rom kɛ ci kɔn min go̱o̱rɛ ci kɔn dee luäŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ro̱ŋ kɔn kɛ dee kɔn. Bat ti thok mi gɔaa mi pay tuɔɔk. Thok in gɔaa in pay tuɔɔk jɛn ca lat dämandan ni Puɔl. Min ci kɔn kuɛn kä ci kä bɛth dan diɔk kä Rom ci kɔ bat ɣöö Kuoth. Cɛ lar ɛ pek la dui̱rkɛ. Ɛ jɛn lia̱a̱ duŋni ɣöö muc Kuɔth baaŋ ɛ tëk in do̱raar rɛy Yecu Kritho. Nɛmɛ muc ci mi dee kɔn a lat. Mi dee kɔn lɛt ɛ dee kɔn a luäŋ kɛ jek. Thilɛ mi dee lia̱a̱ Yecu Kritho kulɛ gɔr. Kɛ ɣöö ɛ mi ŋuɔ̱n kɛ köö canɛ lɛt. Duŋni ɣöö ci mi dee kɔn luäŋ ɛ lɛni kä ci mi dee kɔn ɛ jek kɛ köö canɛ lɛt. Ala ɣöö mi tëëkɛ thuɔ̱k mi dee kɔn ɛ nɛn dee cun Kuoth gɔw. Thuɔ̱k kɛn ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ min jɔc. Ɣöö tëëkɛ do̱raar kɔn dee luäŋ ɛ jek. Ca tëëkɛ do̱raar ca jek ɛ lat. Kä ci kɔn ɛ bi jek kɛ canɛ lat. Kui̱c ɛmɔ nöŋ kɔn kä lɛŋ duŋ dämandan ni Martin Luther. Ɛ Martin Luther ram kɛl kä nɛy ti luɔc kɛ thuɔ̱k thi̱n kɛ ji̱ gɛrä. Mëë cɛ Kritho jek ɛn ɣöö ni Kritho kɔra la ram ɛn bä tëk kä jɛ mɔ. Jɛn gua̱th mɔ cu Martin Luther ruac mi thuɔ̱k mi göl mi gɛɛc na kɛ cu tuɔk mi latdɛ. Ala ka̱n tëkä ŋa̱th kɛ Yecu kɛ ka̱n tëkä kɛ Kuoth ba. Cu nɛy diaal to̱l kɔɔrɛ bun ni ŋuan rɔ̱diɛn duɔl jɛ go̱r kɛ ɣöö ba mɛn ca liŋ. Ba la lɔc nath gɔaa. Ruac cɛ latdɛ kɛ kui̱ kɛn tëkä mɛ bäkɛ Yecu Kritho kɔra la puɔ̱th baaŋ Kuɔth wa cu ce̱tkɛ pi̱w ti kɔc. Rɛy lo̱ny nɛɛni diaal cɛ liŋ jɛ. Cu ce̱tkɛ pi̱w ti kɔc ti jek rɛy duaar riaw mi tekɛ cäŋ kɛ mun mi kööt gua̱m piny. Cu duɔl Kuɔth kɛɛliw lɔcdɛ lɛp cu nɛy diaal tëë go̱o̱r kɛ thuɔ̱k Do̱do̱ cukɛ kɔc, cukɛ kɔc kɛnɛ mal kɛnɛ jek rɛy yiëëkädiɛn. Ruac Baibol kä min thuɔ̱k ëë ci lo̱ckiɛn thiap mi lat kɛ ma ti di̱i̱t. Tëkdiɛn rɔɔdɛ gɛr. Ɛn gua̱a̱th mɔ wa Martin Luther wëë kɛ mi kuɛn ɛ thuk Kuɔth ci gɔw tin ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth in thia̱k. Kɛ kuɛn dee kɛ thuk Kuɔth ci gɔw jɛ gɛr ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ tɛth lɔaac mi thuɔ̱k lɔ do̱ cuɛ jek kɛ gɔɔy Kuɔth, kɛ gɔɔy Kuɔth ɛlɔ̱ŋ cuɛ jek. Nɛmɛ wa cɛ lɔcdɛ lɛp ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ jɛ gɛr ɛlɔ̱ŋ. Cap in ci Kuoth rialikä min di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ. Gua̱th yɛ ŋi̱i̱c kɛ Martin Luther kɛ kä run tɔ̱ ci rɛ min ŋäc kɔn kɛ run ŋuɔth ci jiɛn nakä muth kä nakä buay. Ŋi̱i̱c in thop kɛ lɔ̱ŋ nɛy diaal ci la ŋi̱eec diaal kɛ kä run tɔ̱ nɛy in te rɛy system kä duŋ Catholic. Lat kɛn i̱ ɣöö bi naath dhil lät kä ba raan ba dhil kɛn tin cɛ la. Tha̱a̱ŋdɛ bi Kuoth la̱t, tha̱a̱ŋdɛ do̱do̱ bi raan la̱t. Mat kɛ la̱t Yecu Kritho ni lät kɔn. La ca lɛ Yecu Kritho wi̱c jiath in kɛn a ci jɛn lath kɛ nhiam. Kɛ lät gɔynikɛ. Jɛn in ŋi̱eeckɛ mi thil kä thuk Kuɔth ci bɔk. Mi thil kä bay. Ɛ kui̱c ɛmɔ ruac kɔ lat kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä bok in ca gɔr ɛ min go̱o̱ri diaal jɛ. Ɣöö Kritho puɔ̱nydɛ ca cäŋ ciaŋ dee cäŋ kɔn. Liac Yecu Kritho wi̱c jiathä ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kandan. Jɛn ro̱ŋ kɛ kandan. Ruac Kuɔth ci lɛn ji̱ wayɛ gɔr ɛ gɔaa ca Kritho cäŋ kɛ ciaŋ dee cäŋ kɔn. Ca Kritho cäŋ kɛ ciaŋ in dee kulɛ cäŋ kɔn. Ɣöö dee kɔn cäŋ kɛ ciaŋ in dee kulɛ cäŋ jɛ. Bi lat kɔn ɛ ciaŋ in dee cäŋ kɔn. Ciaŋ in dee cäŋ gua̱n dui̱rkɛ. Mɛn dee kä gua̱n dui̱rkɛ mɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ka̱m gua̱n dui̱rkɛ. Ɛ lɛŋu. Ɛ lia̱a̱. Kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ca kulɛ ka̱m Yecu. Ɣöö ba kɔn kulɛ ka̱m mɛn dee ka̱m jɛ. Ca ɛ kueth kɛ kui̱ dueeri kɔn, ca kuɛ li̱th kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ti thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n bi jɛ la̱t. Ɣöö dee kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ciaŋ cuŋnidɛ. Ti thilɛ mi canɛ la̱t. Cuɛ cuuc kɛ lia̱a̱ mi la lia̱a̱dan. Ɣöö dee kɔn tëk in la duundɛ dee kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn cap kɛn kɛ kɛɛliw mɛ cal kɔn. Martin Luther mëë cɛ jek ɛ lɔcdɛ thiap ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö raan ba kɛn kɛ lɛ Yecu Kritho wi̱c jiath cɛ lar nɛmɛ ro̱ŋ. Ka̱n tëëkä min bä kɛ Yecu ci lat jɛn in gɛr. Nɛy diaal i̱ ca yiɛn rɛy mëëdä kɛ ɣöö ba raan kɛn kɛ mi cɛ lat. Mëë cikɛ message i̱ ca ŋi̱eec Martin Luther liŋ. Cu lɔcdiɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä cukɛ kuan tëë ca yiɛn kɛ rɛy ŋi̱i̱cä kacä. Kɛn kɛ töl kä cu lɔcdiɛn tɛɛ. Ca jakä lɔr kä mɛɛt gua̱n tɛɛr. Wakä gɛr, wakä jak, wakä luny lɔr kä cua tëkdiɛn. Ka̱n tëëkɛ lɔr ji̱ jɔp ba. Thilɛ mi yuɔr kɛ piny. Kɛnɛ mɛn ci kɔn liŋ ca dee lat raan. But cäŋ ni mɛn ci mi dee ni lat kä dee ni duɔ̱ɔ̱r yuɔr piny thi̱n. Ram min ŋun jɛ cɛ jek ba. Ram min jek jɛ min no̱ŋ kɔn kä do̱ cɛ no̱ŋ baŋ. Cɛ naŋ duɔ̱ɔ̱r, cɛ naŋ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ naŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ bi kɔn ŋa̱c gɔaa min ca gɔ̱rä Jɔ̱ɔ̱n 16. Mi di̱i̱t. Ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gatdɛ min kɛl kärɔaadɛ. Wecɛ muɔc kɛ ram wecɛ wä ŋɛth. Cɛ bi li̱w bɛ tekɛ ti. Ɛn ɣöö bi kɔn wä rɛy tëëk min do̱raar. Ɛ Kuoth naŋ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Kuoth naŋ ti gatdɛ mi dee li̱w. Ɛ Kuoth jakä bi rɔɔdɛ thöp rɔ loc la raan. Bɛ li̱w. I̱ Puɔl kɔn nyɔk lɛt mi gɔaa. Ji̱ Rom cio̱k 8:32. Ban muɔc mi ciɛ jek. Ji̱ Rom cio̱k 8:33. Ti min kuën kɔn. Gɔaa. Ji̱ Rom cio̱k 8. Bɛth 32. 32. Bɛth 32. Gɔaa. Jɛn ni. Jɛ ram min ken gatdɛ pa̱ny pen kä cuɛ jɛ thöp kɛ kui̱dan. Cä kɔn bi lɛ ka̱m ŋɔak diaal bä kɛ jɛ kɛɛl. Amen. A liak wä Kuoth. Ruac mi latdɛ Puɔl. Kä jɛn thuɔ̱k. Thiec mi dee raan loc kärɔadɛ. Ka̱n tɛɛk ci kɔn ɛ jek kɛɛliw. Kɔn rɔl nhial ci kɔn ɛ jek. Kɔn tɛth lɔaac ci kɔn ɛ jek. Ci kɔn buay Kuɔth in do̱raar ci kɔn ɛ jek. Ci kɔn puɔ̱th tëëk min thil guut ci kɔn ɛ jek. Kɔn mal min thil min bi jɛ woc ci kɔn ɛ jek. Kɛn tɔ̱tɔ̱ diaal jek kɔn kɛn baaŋ. Thilɛ mi can thop. Duundɛ ɣöö ɛn nɛmɛ kɛɛliw ɛn ɣöö bi kɔn ɛ jek kɛ ɣöö ci Kuoth gua̱a̱rdan ka̱n. Kɛnɛ lia̱a̱ kɛnɛ yuɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ yuɔr jɛ puɔ̱nydɛ. Lia̱a̱dan cɛ yuɔr puɔ̱nydɛ kɔn kulɛ yuɔr. Kuoth cɛ Yecu Kritho thöp ala raan ɣöö bɛ bi li̱w gua̱a̱rdan kɔn nɛy ti naath. Ɣöö bi kɔn tëk in la duundɛ kɔn. A wa ci Kuoth kɔn ka̱m ɣɔw kɛ li̱w ro̱l nhial kɛ li̱w yɛ cɛ nööŋ kɛ rɛy Yecu Kritho. Cäŋ ci kɔn tɛŋ diaal bi lɛ kuɛn. Mɛn jak kɔn kä ɣöö bi lɔcdan tɛɛth. Ɣöö mi canɛ nhök kɔn kɔn. Nɛmɛ jɛn ëë gɛɛr lɔc Martin Luther. Mëë cɛ nhök Kuɔth kɛ raan cɛ nɛn. Cu ŋi̱i̱c kackä mëë ci nɛy mëë ci ɣɔw kɛ li̱w cieŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan cu gak. Kä cu nɛy diaal tëë ca yan kɛ ɣöö ba gɔykiɛn la̱t bikɛ ka̱n tekɛ kulɛ jek bikɛ maar ɛ Kuoth. Dɔɔ cu kɛn mal cu kɛn cu jek. Mal in thuɔ̱k jɛ kɔn kɛ ŋäcdan ɛn ɣöö ci kɔn ka̱n tekɛ dee luäŋ kɛ lätni ɛ kɔn. Jɛ kɔn kɛ lucdan kɛ Kuoth liak ɛn ɣöö cɛ kɔn kɛn thilɛ mi can la̱t. Mal in thuɔ̱k jɛ kɔn kɛ ŋäc in thuɔ̱k in janɛ jek ɛn ɣöö kɛ kɔn i̱ ro̱ŋ kɛ lia̱a̱. At ca kɔn ka̱m cek mi ci kɔn dee luäŋ. Kui̱c ma liak wä kuäär ni Kuoth mi ci kɔn mal ɛmɛ jek canɛ Kuoth luɔc liak. Kɛ thuɔ̱k pek la dui̱rkä lia̱a̱ kä muc Kuɔth baaŋ. Ɛ thiek in do̱raar mi jɛ kɔn kɛ ŋa̱th ɛ Yecu Kritho. Ɛ nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th bi ŋi̱i̱cdan rɔ dɔ̱ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kä bi kɔn ɛ gɛk ɛ kɛ la̱ŋ. Ba tɛth Kuoth Nhial kɛnɛ piny kui̱c ri kɛɛl kɛ nɛy kui̱c mɔc ni ri kuny thil duk ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Nɛ ŋa̱c gua̱di̱n ɣöö puɔth baaŋdu jɛn ka̱n kɛn. Kɛ ŋa̱th kɛ Yecu Kritho. Nɛmɛ te nhiamdan ni ciaŋ kɛ liakda kɛ ji̱ gua̱di̱n thil cuɔ̱ŋ ɣöö nhiam cu Yecu Kritho. Amen.